silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Isiginnaartut, ullumi 17. april 2022, Grønlandsbanken GM ingerlaqqippoq futsalimi. Ullumi ulloq pingaaruteqartorujussuuvoq arsaatunut tamanut, inissinniunnermi sumi unammisaqattaarnissaat aallartitsissaavoq. Ippassaq ulloq qasuersaarfiuvoq. Aaqqissuisullu tamanna Naltoralimminngaanniit nerisitsinermik aternikuuaat, arsariat tamarmik arfinernut neriartikaanikuupput. Aamma nerisagut iluarisimaarnartorujussuupput, tuttutuupugut, taavalu aamma aliikkusersorneqarluta nipilersortartuni Tomba nipilersorami aliikkusersuilluni. Taavalu uaajeerteqarluni aamma tupaallatsitseqarluni. Ja, ullumikkut unammersuarneq siulleq, unamminerit aamma sisamat ingerlanneqartussaapput. Siulliullutik unammissapput K33 Qaqortuminngaanniit, taavalu ATA Tasiilaminngaanniit. Taava tullinnguullutik unammiumaarput Aqissiaq Maniitsoq, taavalu Aqissiaq Maniitsoq, taavalu, ja, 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 ja. Aamma puioriataartorpara. Aqissiakkut, Aqissiaq mod. Aha. Nå, T41-mut utoqqatserpunga. T41 unammissapput Aqissiakkut, Aqissiaq Maniitsoq, T41 Aasiaat. Taava unamminerit pingajuat aamma pissanganartorujussuulluni Young Guns Futsal Nuuk, taavalu nunaqqataat B67 Nuuk, imminnut ilisarisimalluartut unammisussaapput. Taakku aamma pissanganartorujussuarmik unammisussaapput. Kingulliullutillu unammisussaapput Paamiuninngaanneersut Nattoralik 45, taavalu N48 Nagdlunguaq Ilulissat. Aamma taakku aamma pissanganartorujussuarmik unammisussaapput. Ulloq pissanganarluartoq aamma futsal iluani ullumi tassa unammiffiuvoq. Ja, Benjamin, det var meget hyggeligt i går, og det var godt at se spillerne i nogle andre omgivelser end bare, normalt holder man afslutningsfest og alt det her. Så det gjorde vi ikke. Vi spiste alle sammen sammen, og vi hørte noget musik, og det var rigtig lækker mad. Og fin, fin underholdning også midt imellem musikken. Ja. Ja, ippassaq tassa arfinernut tamanut unammiartortut taavalu aqutsisut dommerit taavalu peqataasut tamarmik ikioqataasut neriartoqqusaanerani nuannersorujussuarmik unnuq ingerlavoq, aamma arsariat qiimallutik pigamik ataatsimoortorujussuupput nuannersumik, timersorneq immaqa illuartilaarlugu ataatsimuusseq tunaartaralugu unnuq ingerlanneqarpoq. Aaqqissuisut torrallaasimaqaat tassannga atatillugu. Vi siger tak til arrangørerne, fordi det var faktisk ret, ret, ret godt, og det er godt set, at det ender på den her måde. Og alle var glade, og spillerne var faktisk i godt humør, og de mixede alle sammen, og de snakkede sammen, og man kunne se, det var dejligt afslappende på en helt almindelig menneskelig måde, og ikke så meget sportslig snak. Så det var faktisk rigtig godt set af arrangørerne. Det skal de i hvert fald have ros for. Ilumut. Aaqqissuussaq iluatsilluaqaaq taamatut aaqqissuussineq. Tassa oqarpugut naggataarnersiorneq ingerlatsissamaarnikuugaluarpaa kisianni unammineq kingulleq unnungaatsiartukkut naammassissaammat ippassamut nuutiinnarnikuullugu taamatut ataatsimoornissaq aamma iluatsilluaqaaq. Tak fordi du kom herned, Benjamin. Så når jeg har brug for dig, så kommer vi her senere, okay? Tak. Isiginnaarluarisi. Ja. Og alle sammen rigtig god påske herfra også. Nu har jeg også ATA-træneren fra Tasiilaq. I spiller godt, og I har faktisk også fået 3 point. Og nu skal I spille om placeringen, så I kan måske komme lidt højere op. Skal I blive ved med at fortsætte den måde, I spiller på? Tassa systemi atorniarsarissavagut sapinngisamik. Så spillerne, de får bare fri til at, ligesom, at gå til den, og, som de vil, og så se, om de kan vinde kampen? Naa, forsvarimi utaqqilaassavagut, taava saassussinermi systemi atussavagut. Okay. Tak skal du have, og god kamp, og held og lykke med det. Ja, Paamiut timersortarfianni tikilluaritsi. Ullumikkut unammineq ingerlanneqartussaq siulleq tassaavoq ATA Tasiilaminngaanniit K-33 Qaqortuminngaanniit. Taakkua inissinniarnerat qullisinnerusumut siornatigut immaqa naleqqiullugu pitsaanerutinniarlugu inissinniarsarissavaat. Klubbit arsartussat tassa baanimut isaasussaanerat utaqqiinnarpagut. Tassa unammersuarnerit ingerlaneranni klubbit uku unammisussat imminnut naapinneqanngillat ilaa. Tassa aatsaat siullermeerlutik imminnut tassani naapissapput. Pissanganarpullu qanoq arsariuseqassanersut klubbit taakkua marluk. Jep. Arsaanerup iluani aamma klubbit taakku angisuujupput. K-33 ukiorpaalunni aamma silami pissartaasarlutik inissisimasarnikuupput. ATA-kkullu aamma tamatigut unammersuaqataanerminni takutitsilluartarnikooqalutik aamma. Taamaappoq. Nuannersunik arsariuseqarput tamarmik. Arsaq aallarukkaangamikku sukkaanneq ajorput sukkasaqaat. Arsaq sukkasuumik aallaraangama tassa kinami siulliuniassava. Holdini taakkunani immikkut eqqaasaqassagutta isumaqarpunga ATA-minngaanniit målmandiat immikkut eqqaasinnaallugu Akajuk Mathiussen unammersuarnerit ingerlaneranni takutitsilluarpoq maannamut, isimmitsisarneq taavalu asseeriartarneq sukkasuumik periaaseqarpoq. Taamaappoq. Arsarlu naatsorsorluarsinnaallugu. Ja. Inuusukkaluaqaluni tassani ATA-mi inissisimalluaqaaq. Taava K-33-kkut eqqaasagikkit anføreriat aqutsisorilluarpaat. Allan Vetterlein. Tassa makitsinermi K-33 arsamik aallartitsisussaavoq. Tassa dommerip siggarnissaa kisianni utaqqiinnarnerarpoq unammineq siulleq aallartinnissaanut. K-33. Atorpoq. Michael Møller inuusuppoq aamma arsaqataalluarpoq maannakkut. Angititarluni. K-33. Klubbit taakkua inuusuttut unammersuarnerup nalaani assut arsarluaqattaarput imminnut aamma sukkasumik ilikkaariartupiloorput. Taamaasillutillu siunissami takujuaannarnissaa immaqa naatsorsuutigineqarsinnaassaaq. Yes, ajugaasivik femminngorniutissaapput. Ajorsartigut syvinngorniukkumaarlutik. Aqagu. Ja. Ai, målmandiat misiligaluarpoq. K-33 aallartitsivoq. ATR-mi målmandiat anisitaa. Qeqqaniit ammaaniarput. Vik Bjergkrog. Nititaq. Torrallavillugu. Alaavik. Tunniukkaluarpaa. Aavin Vetterleinimut. Sukkaneertuuguni angumeersinnaagaluarpaa. Ja. Erni Thielesen K-33 målmandi arsartuugaluarpoq unammersuarneq aallartimmat. Taava. Ja. Ila soqaatigaat tassa Niumin annernermini målini inissitsoq. Aamma målini akersuulluarpoq. Ippassaanik unamminermi assut takutitsilluarpoq massakkut K-33 Mutsi Poulsen. Alaavik. Kusanavissumik målmandip arsaq annaakkaa. Mutsi Poulsen kisanngoruukkaluarpaa målmandi. Saassusseriataaraluarpoq sukkasuumik. Ja. Aamma. Kajuk. Joshua Jørgensen. Uanga immikkut aamma uku ATR-miit qasiaatinerujussuit maluginiarpakka. Ja. Sukataartarpoq arsaannaallugu qasineranillu malinnarnatik. Ja. Sungiusarluarsimassaqigami ilami pissartanngorniunneq taamaat ilaaffigissagaanni qasujaalluni aamma pigineqartariaqarami. Aap. K-33. Periarfissarsiorput. Qeqqani tunisassarsiorpoq nammineq misilikkalaarlugu assersuisut Martin Viksø qivinnarlugu. Kajup siumoriagaa iluatsinneqanngilaq. Arsaq anisiinnarlugu K-33 massakkut qeqqata tungaaninngaanniit ilummut tunisassarsiorput. Minut marluk sinnerlugu ingerlareernerani K-33 maannakkut arsarneq paarivaa tassami. Aallartilluarnerulaarpoq maannakkut K-33. Ja. K-33 suli periarfissarsiorput. Aamma inortulaalaarlugu. Ja. Michael Møller. Målmand piareersimavoq Arne Thielesen. Henning Marø. Alaavik. Qeqqanoor inoqartuuguni. Møller. 2004-qarnisaavoq. Aatsaat 18-inik ukioqarpoq. Ja. Aamma maannakkut takutitsilluarpoq. TA, målmandia Kaajuk. Arsarneq inuttaqanngitsumik tunniussisaqattaarpoq. Ja. Illuanit illuanut inoqassanatillu. Målmandi tuneeraakallarput. Ja. Maakissassertit. Timersortarfik ineqarpianngilaq. Ullup ingerlanera innussooq. Pingaartumik unnummut. Aap. Aap. Atia periarfissarsiorput. Aap, aana K-33. Ai. Målkast Atiamut. Hans Jakob Petersen tunniusaa torrallaavillunga kontraktitsigaluarpoq. K-33 periarfissarsiorput. Taanna qami. Alaavik. Mål unnialaarlugit. Tunnialaarlugit kusanavimmi tunigaluarpaa. Michael Møller. Siumut ingerlateriarlugu tunugu asuusakkutsunnguamik. Arsarlu eqqornerlukkamiuk arsaq anisiinnarlugu. Målingajapput K-33-miut. Minutsit tallimangajaat ingerlareerneranni. Anivoq. Atia. Misiliipput. Hjørne. Kontra. Aajuna. Ai. Målmand piareersimavoq. Kusanavissumik annaassivoq. Ja. Assamigut isimmitsilaarunarami tassani. Aajuna. Kigaallatsinneranni tassami taamaappoq. K-33-minngaanneersup. Angititaq Motzfeldt. Kaajuk. Siulliuniinnerminni. Neriuppunga ernerissanngitsoq. Taamaappoq. Aajuna suli assani. Tikeriarlugu siumut miloriuppaa. K-33-miut niaqqummilluuppigaat. Kisianni ATR-miit tigummivaat. Misiliigaluarpoq nummer 8. Qooqa løber. Erni Thielesen. Kusanavissumik måleriartoq. Sukkasoorujussuarmik annaaseriataarpoq. Ala. Målmand Erni Thielesen. Ja. Alaavik aamma. Erni Thielesen aamma måleriaraluarpoq. ATR målmandia siuaqqasoq takusinnaagami. Illuini misilikkaluarpaa. Ja. Målmandi. Qeqqata tungaaniikkami. Saassusseqataasarami. Ja. Aamma isimmitsillaqqigami. Avannaamiut aqitsillaqqikkami. Ja. Misiliigalaarpoq. Aap. Ala. Ajup, aamma misiliigalaarpaa. Aamma, Erni. Aajuna. Oi! Målerpoq. Erni Thielesen. K-33. Isertitaq siulleq. Hej. Ilumut. Annaasiu sioqqutilaannguarlugu. Kusanavimmik. Aamma måleriaraluarpoq, aamma maannakkut torrallavillugu aamma isertippaa. Ja. K-33 1-0 siuartillugu. Suli. K-33 suli periarfissarsiorpoq. Ja. Ja. Suli. Aarit. Frispark. Frispark, ja. K-33. Frispark siulleq. Ja. Uani naallitallakkamiuk. Aamma. Ata professionel frispark. Ja. Chance alluallaaginnerani frisparkilerneq. Straffetarfi avalliup avataaniit. Minik Maui, aammalu! K-33 marleraartillugu Minik Maui isertitsivoq. Frisparkimik toqqaannarlugu. Kusanarpoq. Arsartut. Avissaalaarnerinnaat ilagutsippaa. Lattummittuuleraluaqaaq. 2-0, K-33. Ja. Qanormi ATA akeriassapput. Suli 14 minutsingajaat første halvleg ingerlaqqissaaq. Ja. K-33. ATA periarfissarsiorpoq. Kontra. Ja. Naamik, ilagutsinngilaat. Arne. Ai. Tunumut tunniukkaluarpaa. ATA. ATA maannakkut kukkuluttoqattaarami. Ja. Arsarnerti. Aallartinneq ajorleqqarpasikkamik. Akerlianik K-33, ullormi kingullerninngaanniit arsaqatigiinnerit pitsaanerusut isikkoqarpoq. Taamaappoq. K-33, Arne Simonsen. Arne Thielesen. Arnemut. Kent. Arne. Arne saassussiqataavoq målmand. Ai. Ai. Periarfissarsingajavikkaluarpoq måleriarnissami målmand avalaqqanerani. Ja. Aamma sakkortunaarlugu. Sakkortunaarlugu. Kajuk. Siumungaatsiaq. ATR-mi orsi anisimammassuk. Ja. K-33 ilummut. Målmand Erni Thielesen. Saassussiqataavoq. Ai, ai. Ai. Ai, mittorujussuarmik tunniukkaluarpaa. Sakkortunerulaartuuguni. Ja. Atia. Ai. SK-33 periarfissarsiorput. Indspark. Erik Birkholm. Arne. Salik. Arne. K-33 massakkut arsamummi uani angalaqattaarpoq. Iluaqutigivaa taanna. Aap. Atsiami Aqqajup målmand. Salik piareersimavoq. Siumukkani iluatsinngitsoorpaa qallunaartaminut. Atia Mutsi. Arnilu forsvarimi piareersimavoq. K-33. Arina. Tai! Alaavik. Aamma nammineq måleriarsinnaalluaraluarpoq. Angititaq Motzfeldt. Arnimut nangitseriagaa nissinngitsuulaalaarami. Taamaappoq. 2 centimeteriminngaanniit immaqa. 2 centimeter. Aamma K-33 suli. Ai. Aamma aajuna målinut qaninngorput. Ja. K-33-miut. Taamaalillutik iluatsitsissapput. Tulleriinni alaavittarpaat. Ja. Aatigaak aallartinneq ajuleqqapput minut qulinngulersuni. Iluamik arsanngillat maannakkut. Viksø. Martin Viksø. K-33 periarfissarsiorput. Inissinneq ilerpasikkami. Inimaarujuk. Tassa, ja, ilimagilerlugu tassa Aatigaak maannakkut team time outerput qanoq, ja, oqaaseqassappat. Taama. Oqarpuaqqartartisiartattaasissutigimalertugu. Asuliinnaarasiartalerpusi tuumpeeqattaannertugu. Aaqqitsigiliatsiitsi. Forsvarimi oqaloqatigiittiaratsigisi. Ai. Ii, soorunami tassa. Tungaanngippattaarpoq forsvarerniu. Iliamut oqaloqatigiittisinniaratsigisi. Ai. Eqqartaagatsigisi. Akkaju, pilaajaqanngilaruatsallernerta. Soorunami. Paasivisi? Paasivisi? Ii, ii. Soorunami tuninngaanneertarnia ajorulaartoq. Taamaammat taatsinnaanngilagut soorunami qanoq qeqqaniiginnagu qitsarput. Artaqalaarami. Ai. Paasivisi? Tuluppitu, tuluppitu. Ei, ei, ei. Ja. Holdleder Hans Miki Geisler. Isumaqatigiissutit atorluarsimanngilaat. Ja. Atorluarnerusariaqarpaannga. Isimmittaarineq atoqqunngilaa. Aatsaallu. K-33. Aajuna. Aana. Alaavik. Ai. Nummer 8. Periarfissarsiorujussuaraluarpoq. Roger Lyberth. Arsaq tigigami sukkaannavik målerialaarpoq. Målit unilaarlugit. K-33. Naqqaniit periarfissarsiorpoq. Siumut. Ai. Ai, aamma tunniunnarlullu. Ai. Frispark. Kingusinnaarfigilaaramik. Ja. Frispark. Frispark. Atii aamma siulleq. 1-1. Arfinileriarinik, arfinilissaaninngaanniit straffeqattaalertarput. Maannakkut ilimanarpallaaginaq, Suli 10 minut. Målmandi, Kaajuk, qanormita. Sungiusaasuat. Sakkortuumik. Aamma isimmitsillaqqippoq. Tarpoq. Sakkortuvoq. Indspark. K-33-mut. Dommer time out. Naa, måli. Dommer sikkalaaraangami tassa måli aaqqittaramikki. Måli illikalaartaramik. Ala. Ai. Aiku. Tia, tia. Kontran sillualaaraluarput. Soorlu time outereernerminni qiimaalat. Ila, oqaloqatigiinnerat ukua iluaqutaasimapput. ATR-miunut. Soorlumi ala. Qooqa Lyberth. ATR-minngaanneersoq misiliigalaarpoq. Mitch Poulsen. Aajuna arsamik ingerlatsivoq. Akiani kisimiippoq. Aajuna, ai, aamma K-33-minngaanneersoq nummer 18. Kent Andreasen piareersimalluarpoq. Ja. Akiani kisimiivikkaluarpoq. Aamma tuneriarpasikkaluarpaa. Ja. Illuatungaani. Målgæst, K-33. 2-0-imik siuaqqaltik. K-33 periarfissarsiulerpoq. Jakob Petrussen. Armi, aana, katappaa. Ja. Illuatungaa taanna atornerusuunikku. Periarfissarsillattaalerpoq ATR-kit. Ja. Oqaloqatigeereernermi kingorna arsaanera. Iliuusereqquneqartut atullattaaleramikkit. Isumaqatigiissutit taakkua. Aallartinnginnermi. Arne Thielesen. Arne Simonsen. Arit, aajuna. Arnilu. Utipallannermini. Ja. Aamma. Joshua Jørgensen. Aatsaat periarfissarsingajaat Arnillu. Siulliulluni arsaq tigumut piipallappaa avammut. K-33. Arne. Oh. Ala. Misiligaluarporlu. Nummer 7. Silik. Aamma periarfissarsipput. Aajuna aappaa. Arne. Aajuna nummer 9. Kisimiivilluni tunisinnaasaa. Ja. K-33. Massakkut assororneqarpoq. Ati, aarit, aajuna. Periarfissarsigaluarpoq. Erni Thielesen marlorialernerpaa. Oi! Aarit. Anas, ai. Ukorsi. Målmandi. Arsaq ingerlatsigami sinaatigut. Erni Thielesen anersaarteqqinngitsuungajappaa tuut. Misiligami uani ATR-miut arsaq attormassuk annaammassuk. Målmandi. Målmandi, målmandi assigaa nummer 11. Hans Jakob Petrussen inissiinagassanik isertinngitsuulaarpaa. Taamaappoq. Frispark. Tunuaninngaanniit. Ja. Ajaatigigamiuk. Frispark aappassaa. Atiamut. Akkajuk qanormita. Akkajuk. Atia. Oj! Ai, ala. Sakkortuussuarmik. Sakkortuumik isimmitsisarami. Aap. Anni. Unammersuarnermi aallartinnermi arlaleriarluni sakkortuumik. Ja. Måleriartarpoq. Målmand. Erni akersuup. Aajuna. Ai! Ai, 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 ai. Angitita. Pikkunanaajullugu aamma. Aajuna målmand kisernerugaluarpaa. Ja. Målmandi aamma. So. Assersimasinnaagaluarpaa aamma isimmitsisimasuguni. Målmand aamma attulaarpasikkaluarpaa Angititaq. Ai. K-33 maannamut arsarluaqaat. Ja. Minut 12, 13 ingerlareerneranni. Angititaq. Minik Maru. K-33 indspark. Atiamut ilummut isimmitsilerpoq. Atiamiut arsartuisa ilaasa arsaq attulaarsimallugu anisereermassuk. Ai. Ai. K-33. Timersortarfik inuunikkiartuaaq. Ja. Oj. Maannakkut atia saasissuoq. Oj! Ai. Suami, suami. Attunngilaarlugu. Ja. Ai, målspark. Ilummut isimmit. Atiarmiut. K-33-mut frispark. Frisparkit aappassaa. Ja. Tamarmik marlunngaaqqat frisparkertitsissallutik. Salik. Ui. Ai. Forsvar eqqorlugu. Animmat. Aamma Kaajuk piareersimavoq. K-33 indspark. Ui. Ai. Aamma hjørneqqilerput. Ivip inissilluaraluaqaa. Ja. Målmand piareersimavoq. Aamma sakkortunaalaarlugu. Siullermeernermi tigusinaq. K-33 periarfissarsiorpoq. Aana. Aajuna. Ivik. Aamik. Misileraavoq. Målmand. Målmand piareersimavoq. Ja, assersuilluartorujussuuvoq målini. Atia. Ilaqqippoq. Atia hjørne. Suli saassussipput. Ja. Ilummut isimmitsissapput ATR-miut. Mutsi Poulsen alaavik. Anni Thielesen. Annaassilaarpoq. Ja. Ingerlaannaq isimmisaq nangitaq. Naluara målmandi saqereernikuunersoq tassami. Erni Thielesen. Asukiaq. Taamaasimanngippat, pikkoriffigivaat målmandiinissani. Tassiinnarsualaagassaaq. Taamaappoq. Arsartooqaaq unammersuarneq aallartimmat. Frispark, pingajussaa ATR-mut. Qanormi taanna pineqassava. Akajuk piareerpoq naamik. Naamik. Mutsi Poulseniugunarpoq. Mutsi Poulsen. Indspark. ATR. Misileraaqattaarput. Ja. Målmandili eqquinnartarlugu. Oj. Michael Rosing. Rosing. Michael Møller. K-33. Ivi arsaleriunga, ha? Ja. Aamma isigaanni nipputtarami susarnerpoq. Susarnerpoq. K-33, hjørne. Dommerit oqaloqatigiipput arlaannik nalunaarsuseqarsimanersoq. Nå, frispark. Frispark. Frisparkiisimagami, immaqa piffissap ingerlanerani. Ja, arsaq ingerlanerani. Ja. Minutsit tallimat amigaataapput. Ja. Muminnissamut. K-33. 2-0. Kisianni suli arsaanni aalajangerneqanngilaq. Ja. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Taamaappoq. Erni. Mikael. Allan. Unitsitaq. Siumut, Kaatia eqqissillutik arsaq tiguaat saasissipput. Ala. Ingimmanniassagunik iliuuseqartariaqarput. Ja. Atia suli periarfissarsiorpoq. Målkast. Oj, oj, naa. Oj. Indspark. Atia, periarfissaq. Oj, una. Mutsip, ai, ai. Målmand annaassilluataavippoq. Erni Thielesen. Periataallaqqippoq. Ja. Uani kusanavissumik saamimmik isertikkiarpaa. Ja. Kisianni iluatsinngilaarlugu. K-33 målmandip kontra. Annaatereeraa. Ai, Arne. Naa. Eqqissitippaa ilani. 4 minut kiserngorpoq. K-33 suli 2-0-eqqaavoq. Siaku. Kontra. Ajuna. Siaku. Oj! Alaavik. Målmandi inissaminiippoq. Inissilluaqqavoq. Ajuna. Qangattartilaariaraluarpasippaa. Kingusinnaalaarami. Qangattartinnerani. Atia. Siusinaalaarsimasuuni immaqa ilaatissinnaagaluarpoq. Niksø. Niksø. Arne. Unikaallaqqapput maannakkut K-33. Ja. Målmand tunisassaarukkaluarpoq. Atialu. Arsami 4 sekundit. Tinerulaalerluni. 4 sekundiinnarlugu paarisinnaallugu. Ilai uninngaginni soorunami tunisassaqarnaviannginnami. Aamma aalanngikkunik. Angalaarujuuginnavittariaqarami tuneqqusaarluni. Ja. K-33 kontra. Ivik Birkholm. Ai, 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 oi. Periarfissarsingaatiaraluarpoq. Atia. Mutsi. Mutsi. Qeqqata tungaanut arsamik tiguseraangama agguaasumik inissittarpoq. Aamma pikkorippoq. Ja. Arsalerillaq. Indspark. Time out. K-1933 kissaviarsuk. Ja. Qaqortoq. Tungujortoq nukkalaarlugu, nukitsaatilaartoratta. Akeqqagu malileratsigit ulap ilerta ila. Siaarsinnaavoq ingerlatillugu. Ataatsip marluullusi siuanukaqattaarsoq uaniit ikiortissaaruttaqattaarpoq. Pingaseeqilaartoq tunuani. Ila. Periarfissaqarneruvoq. Ingerlaartillugu. Oqaatta Arne Allan Minik pivuusinnaapput. Taava paatsiveeruttoqassagiga imatut marluk siuani asilarpaqattaarpoq. Linjaqattaartoq pingasut matusaratta. Siaarlugu ilersuk isigilaarlugit siaapallu. Målmand aallartikkaangat feltip iluanukarsinnaavugut. Arsartoq. Maanga sinaat tikitsereermata. Ila, ila, ila. Yes. K-33. Tunisassaaruttarnera taanna arlaleriarami målmandila. Ja. Taanna eqqaaneqarpoq. Aamma. Siaarneralitik. Ja. Aamma ulapporluut ilaaleramik. ATA ulapikkami taavalu malinnaaginnalerluni K-33. Oj. Taannartaa aaqqinniarpaat. Erni Tillesen. Ataasereernikoq. Annaasillattaartorlu. Ila annaassaqattaartupilussuuvoq. Ja. K-33 kontra. Eqqissipput. Ivik Birkholm. Aajuna nummer 8. Alaavik. Qeqqani aamma piareersimagaluarpoq. Ja. Qooqa Lyberth. Tassa isumaqatigiissutissarput suli eqqiitinngilaat K-33 maannakkut. Ai. Målmand tunisassaaruppoq. Ja. Aatsaat. Uneqarput. Ja. ATA. Periarfissarsiorput. Forsvar eqqiinnarlugu. Måleriaqattaarput. Ja. Ni. Aajuna. Ai, Arillumi. Målmand aamma piareersimalluarpoq. Akiani aamma qeqqani piareersimagaluarpoq aamma. Ja. Michael Møller. Målmandit. Suli. Immikkoortut siullermik naajartorneranni assut inissisimalluaqattaarput. Michael Møller. Taanaqami Mutsi. Aanalu. Ai, aamma sakkortunaalaarlugu. Sakkortunaalaaramiuk. Periarfissarsingajallattaaleraluarput. ATA. Ja. K-33 periarfissarsiorput. Ja. Tassa. Atia. Misiliivoq. Måli qulaalluni. Minutsiisaananngorpoq. Ja. 2-0 K-33 siuaqqallit. Arsarnerlu K-33 unikaallaqqalluni maannakkut liiseqarpiarunnaaramik saasissigaanni. Imaluunniit forsvareeramillu. Ja. Angititaq. Ai. Aamma arsaq anisiinnarlugu. Aamma arsalerillaqqikkami inuusuttunnguaq Angititaq. 50 sekund. Indkast, målkast. Atia. Aallumi. Målit inoqanngillat kisiannili ATR-miut arsartuisa ilaat. Ja. Illersuipput. Aajuna. Ai. Ai, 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 ai. Michael Møller periarfissarsingaatiaraluarpoq. Ja. Akkajunga sillimavoq aajuna piareersimagami arsaq attoqillannerani. Arsaq anigami. Atia, Atia. Kontra. Aalan sukkalluni atipallappoq. Ari. Momento. 2-0 K-33. Tassa immikkut. Atortarput uteqqissuuvoq. Ja. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinnit annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.